Nai mulai nami mamang pergosi nami. Adorang so dimulai hami. Tama tutu asa tangiang marsenga kita. Jumolo mamang. Alu-alu damang ma. Tua mata na martua de mata. Gabi apa kerja Gabi? Mulai ate madia muna para kusinami. Nuaing peuduton nai matutu. Imana nang madok mulai ate. Tua mata raja nang inata soripada. Nalia nalulu. Baik kamu na mamang. Mulai ate madia muna para kusinami. Nunga dia lolo kamuna to mataraja nang inatta soripada. Nuaing petutu marmula dona nauli, marmula dona nenggan, bedamang ma godang mula-mulai. Dia muna perkusinami nunga di bak kamuna godang mula-mulai nuaing petutu tamahami madok mauliate tua mata debata nanginata soripada naliat nalulu baik damang ma godang soba-sobai. Dia muna pergusinami nuaing tutu nang mga liat na mahami asat to nga liat panggabian liat parhorasan dihami hasuto bolol tar lumobi sa luna dihami na maramarangi nang suang sonido anak nami nang parumain nami bedamang ma godang liat-liati kaya mga liat mahina. tema dia muna parkosinami nunga di bekka muna betutu kodang lihat-lihati senggiat matutu asiruan yamat tadi bata lihat penggabean lihat parhorasan dihami hasuto bolon nang suang soni dihami na maramarangi peparan toga sitijak
Ima na marulaw dia paletikon. Nang suang songoni. Lihat panggabian. Lihat parhorasan. Dia nakon nami. Nang suang songoni do parumain nami. Dua selalu menguruti emang dia muna perkusi nami. Baik kamu na mamang. Ima saha-saha nai. Asa ditogu hami. Ia nakon nami tu nulanda. Silok boti mami.